Mae unrhyw beth yn gallu effeithio ar eich iechyd meddwl chi. Mae arholiadau, pwysau bywyd, social media, newidiadau bywyd, gall unrhyw un gael problemau iechyd meddwl ar unrhyw adeg yn ei bywyd. Mae 1 o bob 4 o bobl yn cael problemau iechyd meddwl ar unrhyw adeg yn ei bywyd. Mae o'n normal i deimlo'n drist neu bryderus weithiau. Os da chi'n teimlo bod chi'n stryglo efo gorbryder neu iselder, mae'n bwysig i chi fynd i edrych am help. Mi allwch chi ofyn am help gan eich teulu, eich ffrindiau, athrawon, doctor, neu mi fedrwch chi gysylltu efo mudiad fel Mind sydd yn helpu pobl efo problemau iechyd meddwl. Mae'n bwysig i chi fynd i edrych am help os da chi'n pryderu am eich iechyd meddwl. Mae yna wastad bobl allan 'na fedrith helpu.